Ya, selamat sore guys. Kita lagi di kampung halaman ini guys, di Mengkendek Tanah Toraja guys. Ini lagi panen serai guys. Ini kalau kita mau rica-rica bisa juga untuk obat. Jadi jangan capek-capek, jangan malas-malas tanam serai guys. Ini saya tanam 1 tahun lalu. Ini sudah berapa kali dipanen ini guys. Nah, ini bisa, jangan malas-malas tanam serai. Ini juga obat ini guys, obat batuk ini. Siapa yang punya batuk menahun bisa direbus dengan jahe guys. Ini guys, rebus dengan jahe, habis itu dicampur madu sedikit, habis itu diminum 3 kali 1 guys. Pasti batuknya akan hilang guys. Saya sudah buktikan guys. Ini saya ambil ini buat masak rica-rica dan untuk obat guys. Oke guys, ini guys. Nah, oke. Bisa juga ini untuk menambah penghasilan guys. 1 kali panen ini serainya segini bisa kita dapat 100.000 lebih. Bisa untuk beli gula 1 kilo, beli lure 1 liter, beli kandilo 10 biji, beli minyak goreng guys. Cukup untuk kebutuhan 1 minggu guys. Ya, jadi teman-teman sang manis sang beneku, semua yang hidup di kampung halaman guys, yang tinggal di pedesaan, andik tamaroson tanan sarre, bisa dipakai untuk obat. Ya kemoreki di tanak sola jahe merah, di pemasak-sakai sidi malas sulasu. Nah, di parokoi madu, nah diiru guys, pasti tak ada moreta guys. Mangka mau kubuktikan. Oke. Nah, terus bisa untuk menambah penghasilan guys, receh-receh guys. Nah, bisa untuk tambahan receh-receh. Ini saya tanam 1 tahun lalu guys. Nih sudah berapa kali dipanen guys. Oke guys, ini saya di kampung halaman ini guys. Nih di kampung halaman tercinta. Ya, apa aja bisa kita tanam. Ya, yang penting jangan malas-malas guys. Nah, tak siaran nala di solam mama atena ditanam punala nama lompo, dipakai mak rica-rica mak anyos. Diiru, digaraga pedampi mak anyos. Oke guys. Ya. Selamat sore semuanya. Sekian dari saya di kampung halaman Tampo Mengkendek Tanah Toraja. Oke guys. Bye bye. God bless you. See you the next time.